cɔl Majök Majuc. Wään thɛɛr tɔŋ South Sudan, acuku tïŋ kë cï rot looi. Anɔŋ kɔc juëc cï ya kɛɛk kaam, ya akuma mac baai tɔ̈ Juba, ma bɛ̈ny Kiir Mayardit, ku jɔ akuma tɔ̈ roki ë cɔl SPLM-IO, ma raan cɔl Riek Machar, tɔ̈ man ke Vice President of South Sudan. Anɔŋ kɔc cï ya kɛɛk thïn, ke kuc të bï ke tɔ̈ thïn, bïk röt mat akuma, wala cïk röt mat akuma. Anɔŋ kɔc ke jäl akuma, cän ake cï nïïm luɔi, ku bïk lɔ nɔŋ SPLM-IO ke kueer wun thɛɛr bï ke lɔ dhuk akuma yic, ku bïk bɛ bɛ̈n miɔɔc miɔɔc luɔi. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ke lɔ ë ke kur ë dubuur, bïk la yiën keek. Ku yen ë tɛ̈n ë dëŋ, anɔŋ kɔc kɔ̈k cï nïïm lɔ cuɔth roki SPLM-IO yic, ku kɔɔr bïk dhuk ciëën ënɔŋ bɛ̈ny Kiir Mayardit, ku bïk ŋoot ke kɔc ke akuma. Ku jɔ de wun deŋ wun tɔ̈u, wun kïn kɔn lɔ thiɛth ayic. Wun tɔ̈u ke kɔɔr bï lɔ thiɛth ayic, ku cïn kueer lë bï lɔ thiɛth ayic. Ku kueer tɔŋ wään, acïk bɛ̈n yök ke kueer thiin kɔc yic, të bï ke lɔ akuma yic. Bï ke lɔ akuma Riek Machar yic, wala akuma wun yen mac baai. Nyïn wään cï ke waan yic, akuma mac cï ke waan yic, kɔc cï lɔ roki, acï bɛ̈n lɔ tök cïn kɔc, cïn kɔc. Ka cï ke bɛ̈n lɔ thiɔ̈ɔ̈ŋ ë kɔc kɔ̈k ke nɔŋ piɔ̈ɔ̈th bïk lɔ akuma yic, wala kɔc kɔ̈k ke tɔ̈ wään ë ke cï ke nyuɔɔc, ke cïn nyïn tɔ̈u ke thïn. Ku yen ë tɛ̈n ë dëŋ, de kɔc cï ya jäl, ku lek roki, juëc cï lɔ bɛ̈n kenë Riek Machar. Kɔc kɔ̈k kïn kɔn aa commanders ke jiëc, ku kɔc kɔ̈k kïn kɔn tɔ̈ thiɛth ayic, ku acï bɛ lɔ bɛ̈n wään ke Riek Machar, ka tɔ̈ Juba mɛn ke commanders, ku atɔ̈ ë ke kɔc nɔŋ nyïn awun thɛɛr mac kek akuma yic. Käkkä ke loi röt ëbën, ku anɔŋ kɔc kɔ̈k ke lui SPLM-IO cï jäl SPLM yic, ku le roki, anɔŋ kɔc kɔ̈k ke lui yen support, ke ke tïŋ ke kueer awun thɛɛr, bï nɔŋ ke bï geer South Sudan. Cän keek acï many mɛi baai one party acïk nhiaar. Cɔl abɛ̈n kueer tɔŋ, ke kën aye ke nhiaar, cän bï ke cɔl SPLM bɛ yic waar, bï nɔŋ party dɛ̈ŋ bï bɛ la bɛ̈n bei, ke party ril. Ku kënë acïn SPLM-IO acï bɛ̈n tɔ̈ wään ke party nhiɛɛr kɔc, bï nɔŋ ke cɔl SPLM-IO. Cän anɔŋ kɔc juëc kɔ̈k nɔŋ kë piɛth ye ke tïŋ ënɔŋ ke cɔl SPLM-IO. Ke bï SPLM-IO bï bɛ̈ɛ̈i bei, na cï cɔk bɛ̈ɛ̈i bei kueer tɔŋ, ka bï bɛ̈ɛ̈i bei ë kueer ë thiɛtha. Lë ben bɛ̈n ke party ril ke thöŋ ke SPLM, ku bï nɛ̈ŋ ka wun thɛɛr bï ke bɛ̈n geer, ka ye kɔc ke nhiaar bï ke tïŋ ke geer keek. Ke yen ŋäth ɣɔn ŋɛ̈th SPLM-IO akïn bɛ lɔ tɔ̈u ë kueer ë ŋɛ̈th ye thïn. Ŋäth ŋɛ̈th yen ke nɛ̈ŋ ke bï ke looi, acï raan ëbɛ̈n cï bɛ bɛ̈n yök mɛn, ke SPLM-IO akïn bɛ lɔ ë kueer ye ke kɔɔr bï tɔ̈u ke party, wala bï tɔ̈u ke party dïït awën nɛ̈ŋ ka lëu bï geer South Sudan. Ku ke käkë ka pan ke jam thïn ëkööl kënë. Yen ŋu cï yiɛ̈n ënɔŋ SPLM-IO, cï SPLM-IO cï en jäl ke party nɛ̈ŋ kɔɔr, nɛ̈ŋ ke ye nhiaar ke bɛ̈n bei nɔŋ en, ku le ke party wun thɛɛr cïn ke wun thɛɛr tɔ̈u ke ŋäth ënɔŋ en ke kë bï geer South Sudan. Kën ŋu lë bï SPLM-IO lë bï looi? Kën ŋu cï wääc nɔŋ SPLM-IO? Ke käkë abäk jam yic ëkööl kënë. Kë cɔl SPLM-IO wala SPLM-IO ye kë cï bï nɔŋ future in South Sudan, wala ye party bï cï riɛl bï bɛ geer South Sudan, wala bï cïn ŋäth awun thɛɛr yen ye ŋoot ke nɛ̈ŋ kë bï geer South Sudan, agɔl rot ë jäl ke cɔl G10 ënɔŋ Riek Machar. Jäl G10 ben nɔm puɔt bei Riek Machar cök kënë, yen të gɔl mashakil ke SPLM-IO gɔl ke röt thïn. G10 acï jäl ke gurum kɔc ril arëët, ke gurum kɔc wun thɛɛr ke ŋic kek SPLM yic, aŋic kek thaa Garaŋ Mabior, ku ben ke bɛ ŋic wään, ë thaa wään cï ndït, cï baai cïn bɛ̈n bei, cï rot week ë Sudan yic, ku bï ke South Sudan. Ë kɔc käkkä acï rot bɛ̈n week ënɔŋ Riek Machar, ku cɔk Riek Machar cï lɔ yetök. Ku kënë aa töŋ kär liic, cï Riek Machar, kënë kɔɔr Riek Machar bï looi South Sudan, wala kë dɛ cï SPLM-IO looi South Sudan, acïk bɛ̈n cä niɔp. Kënë aye göl ë thon, kënë cïk tïŋ ke bï geer South Sudan. Agut cï mɛn, acï rot tɛ̈ɛ̈u parties yic, ke nɛ̈ŋ yï G10, ku Vice President ke ŋuan wala ke dhïc South Sudan, acï rot tɛ̈ɛ̈u piny ëbɛ̈n kulu. Ku na lok ye tïŋ ke kɔc käkë, ëmɛn yen nɛ̈ŋ kë lëu bïk looi, ku thaa ëbɛ̈n acïn kë lëu bïk looi. Deŋ ë riääk ë vision bï SPLM-IO bï piath ë kueer cï Riek Machar cï lööm. Riek Machar, acï Riek Machar wala kɔc ɣɔn tɔ̈u kën Riek Machar ëtök, acï tɔŋ acïk lööm, ku pälkï ke cɔl politic, ku thɛɛrkï. Ku jɔkï lɔ dhuk ciëën wään, ë ke jam ke cɔl politic. Ku jɔkï lɔ dhuk ciëën ke nɛ̈ŋ piɔ̈ɔ̈th bï baai mai ë kueer awun thɛɛr bï ke nɔŋ riɛl awun thɛɛr bï ke kum thïn. Acï lɔ bääny yic, ku kumdɛn mɛ̈i kek bääny ëmën kenë kɔc kɔ̈k tɔ̈ SPLM yic, acï ŋic ye kë bï tɔ̈, ye kë bï tɔ̈ ku cï nɛn. Ye kɔc bï kum ë kööl tök, wala run ke ŋuan cï ke tääu, wala run ke diäk cï ke tääu piny bï ke kum kënë, wala bï ŋoot ke kum ë thaap ëbɛ̈n kënë. Ee kënë ee däŋ cï rot wööc ë pïïr ë ke cɔl SPLM-IO. Wä cï rot wööc ë kë cï Riek Machar, ku jɔ kɔc wään tɔ̈ Riek Machar cïk tɔŋ lɔi, ku päl ke cɔl dɔ̈ɔ̈r. Kë ye raan politician ba tɔŋ lɔi, ku päl, kueer awun thɛɛr bï kɔc bï lɔ politic, kë ye cɔl thiatha, politic ku tɔŋ aa käŋ kerou. Na bï ya raan tɔŋ, ke yïn bï tɔ̈u jiëc yic. Ku na kɔɔr ba ya raan politician ba lɔ akuma yic, ke cie ke tɔŋ acie kë wun thɛɛr kɔɔr raan ëbɛ̈n. Cän tɔŋ anɔŋ kɔc kɔ̈k ke lɔ mat wei, kɔc kɔ̈k wun thɛɛr ë ke bï yïn support. Ee kënë aye töŋ ë kë wun thɛɛr cï SPLM-IO cï cä niɔp. Riek Machar acï jäl, acï jäl ke politician, ku le bï aa raan ë tɔŋ. Adhil a pressure cï gäm en ë kɔc ke tɔ̈u, kɔc wään tɔ̈ röt ke kenë yen, wala group wään tɔ̈u kenë keek. Ben jäl, ku le abï aa raan ë tɔŋ, ku pɛ̈l, kueer politic, kueer politic, bïn käŋ wau thiatha, ku ŋic yen thaap ëbɛ̈n, acie thaap bïn käŋ bɛ looi ë tɔŋ, ë thaap bïn käŋ looi ë cuɛt. Ku ye Riek Machar, ku bɛ̈ny Kiir Mayardit, Riek Machar ëmën acï aa raan cï këriëëc ëbɛ̈n cï lɔ yekɔ̈u, yï lɔŋ ë tɔŋ, ku lɔŋ ë politic. Ee kënë ee däŋ cï SPLM-IO cï niɔp ëmääth ë thaar tɔŋ kënë. Däŋ cï SPLM-IO cï niɔp akï kënë, ee tïŋ cïn ee tëë. Jäl ë jiët tɛ̈n acïku tïŋ nɔŋ Riek Machar. Jäl ë jiët tɛ̈n acïku tïŋ bï rɔt week nɔŋ Riek Machar, ku cɔl Riek Machar cä lɔ, ku lɔ Riek Machar le tök ke raan wun thɛɛr ril, abï bɛ lɔ nuan, ke bï rɔt kɔ̈r kɔc juëc kɔ̈k, bï ke bɛ lɔ them, bï ke lɔ lim kɔc kɔ̈k wun thɛɛr bï raan ke nɔŋ riɛl wun ŋic yen akuma yic, ben kɔ̈k bɛ lɔ kum yen. Jäl ë jiët tɛ̈n acï Riek Machar cä niɔp, ku bï bɛ tɔ̈u ëdäŋ, na wään cï SPLM-IO cï bɛ lɔ abï riɛl, abï nɔŋ kɔc juëc kɔ̈k cï bɛ lɔ, ke lɔ ke yic mat ɣɔn cï jiët tɛ̈n cï en jäl kënë, bï raan cï Taban bɛ lɔ thïn. Ku jɔ kɔc juëc kɔ̈k ɣɔn cï lɔ mɛt ënɔŋ en Riek Machar. Ee kënë acï Riek Machar bɛ bɛ̈n cä ril. Na bï bɛ bɛ̈n ëdäŋ, ɣɔn cï dɔ̈ɔ̈r bɛ bɛ̈n thaany, ku bï tɔŋ bɛ bɛ̈n dhuk wei ɣɔn pɛɛi dhorou. Ke kɔc ɣɔn ke thiɛth thïn ke Riek Machar, ke thiɛth thïn ke tɔ̈u ke ril ënɔŋ Riek Machar, acï ke nïïm bɛ bɛ̈n poot, ku cïk dhuk röt ke Riek Machar. Ku bï Riek Machar bï bɛ̈n dhuk röt ke, ku bï tɔŋ bɛ bɛ̈n looi. Ku döŋ kɔc ɣɔn ë ke ye kɔc ril, ke kɔc lë bïk thiɛth ë Riek Machar lë bïk lɛɛr tueŋ, döŋ kï Juba. Ku luk bɛ̈n bei, tɔ̈u raan cɔl Taban Deng Gai, ke en Vice President South Sudan. Acï luk bɛ̈n bei, ku rëër Juba, ku luk kɔc ɣɔn ke Riek Machar, cï ke kuany ke bäny ke Riek Machar, luk döŋ ke cï jäl Riek Machar kɔ̈u. Ke ruac cï röt go looi tɛ̈n. Riek Machar acï jiët tɛ̈n, kɔc röt cɔl jiët tɛ̈n aa jäl nɔŋ en, ku cɔk cä lɔ yetök. Na ber bɛ nyɔɔc ëtïŋ, däŋ na ke cɔl SPLM-IO, ee wuɔ̈c ë ka wun thɛɛr ye ke SPLM-IO tïŋ, ë ke lëu bï ke looi South Sudan. Yen ŋu lon SPLM-IO, ë kënë akën rɔt lueel apiɛth nɔŋ kɔc supporters ke SPLM-IO. Gɔl ë jiëc yic, agut bɛ̈n nɔŋ kɔc ke, kɔc mathon, kɔc tɔ̈u ke civilian, kɔc tɔ̈u ke cie kɔc ke politic, ku acie kɔc ke tɔŋ, kɔc rɛ̈ɛ̈r ë ril yic. Ku jɔ kɔc wun thɛɛr tɔ̈u ke kɔc politician. Wuɔ̈c ë kë wun thɛɛr yen ye kɔɔr bï SPLM-IO bï looi ë South Sudan, wala bï looi ë nɔŋ kɔc ë däŋ cï SPLM-IO cï nɔ̈k. SPLM-IO, wo bï dhuk ciëën gɔl gɔl SPLM-IO. SPLM-IO alɔ bɛ̈n bei ke cie kënë cï lueel bï looi. Alɔ bɛ̈n bei ke agun cï SPLM cï nɔm riɛɛr lɔŋ thïn, ye ke kɔɔr në kueer, kɔɔr bïn SPLM bïn ye mai thïn, wala South Sudan bïn ye mai thïn. Bï ke cɔl jiët tɛ̈n, ku jɔ ye Riek Machar bï ke rɔt lɔ week, ku luelkï nɛŋ bäny bï geer akuma yic, yen bï tɔŋ cä bɔ̈. Yen acï kɔc bɛ̈n lɔ röt kï, ku lɔ Riek Machar, ku kɔc ɣɔn cï piɔ̈ɔ̈th riääk kën, lek thɔɔr ë tɔŋ ɣɔn cï rɔt looi ë Juba. Ke SPLM-IO acï bɛ lɔ bɛ̈n bei, acï bɛ lɔ bɛ̈n bei ë kueer ë wun thɛɛr, bï aa kë bï Riek Machar ku kɔc tɔ̈ röt kï bï ke jɔ dhuk Juba. ke thäär ke man akuma, ku deŋ ke kɔc en wun thɛɛr cï ke la bɛ̈ɛ̈i bei, ke kɔɔr bä akuma ke looi can bïk lɔ bɛ̈n. Ke kɔc bï dhuk Juba, wala kɔc cï piɔ̈ɔ̈th riääk, ku riääk piɔ̈ɔ̈thden bï lɔ piny, ke deŋ ke kɔɔr bä akuma ke looi. Ke SPLM-IO acï bɔ̈ bei ke party cï kɔc nyuc piny, ku jɔ policies jɔkï tääu piny, policies awun thɛɛr kɔɔr bï kɔc ke ya tïŋ, bï ke ya jam yiic, ku bï ke ya luui thïn, na nɛŋ ka loi keek, ke bï ke ŋic, ka kuɔn yeku kɔɔr ku SPLM-IO, ke kï kakë, ku acïn raan lëu bï ke liir nïïm, ku acïn raan lëu bï dhuk ciëën nɔŋ keek. Ee kënë acïn tënë politic. Awäckï SPLM, SPLM ɣɔn bï en bei, nɔŋ raan cït Garaŋ Mabiöör, anɔŋ vision. Ka wën ye ke tïŋ ke kɔɔr SPLM ke looi, ka thɛɛr en ke keek, ku ka wën na le jam ë dɔ̈ɔ̈r kenë Wumɛr, ke bï ke lɔ nyuɔ̈th Wumɛr, ku lueel ka kɔɔr ke kï ë lɔŋ ë jiëc, ku ka kɔɔr ke bï ke looi ë lɔŋ ë kɔc wun ke muk keek ke kɔc South Sudan. Ee kënë akë rɔt looi SPLM-IO. SPLM-IO ee party lɔ bɛ̈n bei, ke cïn raan acï nyuc piny, ku lueel wo kɔɔr bï SPLM-IO buk looi. SPLM-IO abï bei riääk piɔ̈u, ku kënë acï macakël acï bɛ̈i. Anɔŋ kɔc ŋoot kënë piɔ̈ɔ̈th SPLM-IO bï thɔ̈ɔ̈r ke tha tɔŋ, tɔŋ bï kɔc cuɔ̈ɔ̈t kɔc ke cï piɔ̈ɔ̈th riääk, cït kɔc ke nɔ̈k 2013. Adeŋ group jam SPLM-IO ee kënë tɔŋ, ku acie kë kɔɔr politic, bï kɔc nyuc piny, ku kɔc nɔŋ dɔ̈ɔ̈r. Ee group kënë atɔ̈ piny, ku group rɔt cɔl support of SPLM-IO. Ku adeŋ group deŋ adeŋ, group tɔ̈ piny, ke cï kör raan cɔl Riek Machar. Riek Machar ayeku tïŋ wään ke kɔc wään lui Riek Machar support, ayek tïŋ ke Riek Machar ee raan wun thɛɛr niɔp ë lɔŋ ë tɔŋ. Can ee jam, ee raan ë thiatha. Aye ŋuɛ̈ɛ̈n wään raan cï Gatdet, ayek lɔ tïŋ wään Gatdet, ayek lɔ support can Gatdet ee raan ë tɔŋ. Ku kënë të dïït kɔc SPLM-IO, ke SPLM-IO support, ke cie kɔc thiathiin, ke cie jam alɔŋ thiatha, wa cie jam alɔŋ politic, aake kɔɔr tɔŋ bïn Kiir bï cop. Cï mɛn na dhuku ciëën thɛɛr ɣɔn thɛɛr tɔŋ keek, kënë kënë jam ku le Kiir, Kiir must go. Kiir adhil jäl. Ku kënë acie kë kɔɔr bï Kiir bï jäl lɔŋ bï kɔc bɛ̈n Juba ku thany dɔ̈ɔ̈r. Aye kɔɔr bï Kiir bï jäl lɔŋ tɔŋ, ku tɔŋ kënë bï ke cuɔɔt, bïn kɔc cï thou ë thany tɔ̈u kɔc Riek Machar bï cool ë cum bïn Kiir cop. Ku bï riɛl bï nyuɔɔth yen Kiir acï jäl ë riɛl, ku acï jäl ë nomda, akën bɛ jäl ë nomdɛn kɔɔr. Ee kënë aye däŋ ë mickila nɔŋ ke cɔl SPLM-IO, ee wuɔ̈ɔ̈c ke wun thɛɛr kɔɔr keek bïn ke SPLM-IO bï mai. Däŋ rɔt adäŋ, Riek Machar ku jɔ kɔc kɛn ke tɔ̈ SPLM-IO acï bɛ lɔ wuɔ̈ɔ̈c ë täk. Në kɔc kɔ̈k ŋoot ke kɔɔr tɔŋ ke thiathiin, ku kɔc kɔ̈k cï tɔŋ kɔɔr. Ee kënë ee töŋ cï SPLM-IO cï nɔ̈k. Kɔc kɔɔr tɔŋ, ku kɔc cï tɔŋ kɔɔr, ku supporters kɔɔr tɔŋ, ku supporters cï kɔc cï tɔŋ nhiar cï ke kɔɔr. Ee däŋ mickila däŋ SPLM-IO yic. Cï SPLM-IO cï niɔp ë wuɔ̈ɔ̈c ë ka wun thɛɛr kɔɔr ke bïn ke SPLM bï mai thïn. Abï rɔt nyɔɔc ë tëŋ ë dhuk ciëën ke cɔl 32 state. Jäl wään bï kɔc dhuk ciëën to 32 state, ee kënë acï SPLM-IO cï cä niɔp. Ë cä niɔp ëdï, ke cɔl 32 state abɔ̈ bei cän akɔɔr SPLM-IO. SPLM-IO akɔɔr kë cï 23 state. Ku bï bɛ jam kɔɔr 21 state. Go akuma, go state bɛ la dhil nïïm bï ya 32. Go bɛ la maan. Acï bɛ la maan SPLM-IO, ku acï kɔc acï la nhiaar. Ku na bï SPLM-IO bï bɛ jam wään bï state bï ke dhuɔ̈k ciëën, cï mɛn cïn ke tïŋ wään, cï ke dhuɔ̈k ciëën käŋ ke 10, akën bɛ lɔ piɛth ke nhiɛɛr kɔc. Ku kën ë däŋ cï SPLM-IO cï yiën mickila ya däŋ. Acï yiën mickila cän ë kɔc ɣɔn kɔɔr state ken, lɔŋ ë Nuɛɛr, ku lɔŋ ë Jiëëŋ, acï piɔ̈ɔ̈th mit. Ku acï piɔ̈ɔ̈th bï ŋoot ke mit piɔ̈ɔ̈th ë thɛɛp ëbɛ̈n kën agut ë thɛɛk ke election. Ku kë cï SPLM-IO kɔɔr ë bï nɔŋ kɔc juëc ye ke yɔ̈ɔ̈k ku lueel yen SPLM-IO yen abï kë kär ke bï bɛ̈i South Sudan, ke nɔŋ kɔ̈k wun thɛɛr man keek nɔŋ SPLM-IO. Lakin acie kë kɔɔr, acie kë kɔɔr politician bï nɔŋ kɔc man en, kɔc juëc man en, ë ka cï ke wuɔ̈ɔ̈c. Ë däŋ bï SPLM-IO bï cä niɔp, ku bï riɛl nɔŋ keek bï ke a cath ë South Sudan, na cï ke cɔk nɔ̈k, na Ka bï riɛl nɔŋ kɔc bï kɔc ala jam ku luelkï yen, wun nɔŋ ka piɛth kɔ̈k buk geet nɔŋ week. 32 state acï kɔc lɔ dɔmkï, kɔc cie politician, ku yïk 32 state acï akueer awun thɛɛr, bï lɔ looi bɛ̈i nɔŋ keek, bï kɔc cä lɔ bäny, kɔc cï lë bïk bäny yök. Cï mɛn jur kɔ̈k tɔ̈ South Sudan. Anɔŋ state kɔ̈k lë bï ke tɔ̈ thïn, state cï lë bï ke nɔŋ riɛl, lë bï ke bäny yök state kënic. Cän keek aa wär ke nyin. Ku bɛ̈n 32 state wään, ayek yök cï aa yen kueer bï raanden bï lɔ akuma yic, raanden bï nɔŋ riɛl bï lɔ ka lë bï a bäny state den. Ku acï rot go gɔl wan state ke Nuɛɛr. Ŋiɛc 32 state, akë lɔ piɛth, akë lɔ piɛth nɔŋ Jiëëŋ, ku akë lɔ piɛth nɔŋ Nuɛɛr. Ku kënë acie kë piɛth nɔŋ SPLM-IO. Ë dɛ̈ŋ cï SPLM-IO cä niɔp, ku ë dɛ̈ŋ cï SPLM-IO be piny, cän bï nɔŋ raan SPLM-IO bï lɔ ke cï akuma ë South Sudan ye luel en lɔ nyin kënic. Na cï ke cɔl transitional government kën na cï thök, ka bï riɛl nɔŋ SPLM-IO bï nɔŋ kɔc juëc kɛn bï bɛ lɔ nhial. Ee ka juëc cak lueel kënë. Ë nɔŋ kɔc kïn piëëc, päl käŋ aril yic arëët nɔŋ kɔc kïn piëëc, nɔŋ thiathin aye yök kɔc yic, but acï kɔc ë dɛ̈ŋ. Guɔ luel thuɔŋden në kac lɔ. Not only that, I have written a book. It is about somebody called General George Athor ke Muɔnyjäŋ, yes. But it is saying it is Riek Machar bloody say, bloody quest for power in South Sudan. This bloody way which Riek Machar, which in the power in South Sudan, is documented in this book. It was launched in Juba last August. I brought a copy. Ku ben a nyuɔɔth, on a day it has been consumed, finished. Kë jadong. Acï kɔc yen käŋ aye looi kuɛɛr thiëëth, ku raan aŋoot ke raan. Ku päl käŋ na cï luel käŋ acï ke pɔ̈l lɔŋ thiëëth, ke bï kɔc tïŋ ke party cï bɛ̈n, ee bï SPLM bï tïŋ ke cï bɛ̈n tök, ku rëër ke party tök, ke cïn ke cɔl SPLM-IO. Ku kënë abï rɔt dhiɛl piny looi. Na la SPLM-IO, na le tök cï thou, të dïït yan tïŋ thïn SPLM-IO bï tök bï thou. Na le thou, ke bï SPLM bï looi, ee bï kɔc wun thɛɛr ril yic ë party kënë bï ke kuany, ku wɛɛk ke kɔ̈th, ku bï keek SPLM yic, ku bï nyɔk cieŋ kɔ̈th, bï ke bɛ nyɔk luɔny bei, ë ke kɔc nɛ̈ŋ kë lë bï ke luöi South Sudan. Na bïk bɛ dhuk ë dëŋ ke ye Riek Machar, Riek Machar ë guɔ̈pde in South Sudan, Riek Machar popularity de acï lɔ ke koor nyin arëët, ŋïny wään ŋiɛc yen ku nhiëër wään nhiëër yen acï lɔ ke koor nyin arëët, acï nyin kuur ë ɣän juëc arëët, acï nyin kuur ë nɔŋ kɔc wään tök ke supporters SPLM-IO. Ku kënë acie kë piɛth. Akɔɔr rɔn Taban Deŋ ka bï Taban bï jäl këde wunde. Ku be rɔt nyɔɔc Deŋ ku jël G10, jël Riek Machar kɔ̈u. Ku bï na be bɛ rɔt nyɔɔc, ka cï ku bɛ tïŋ ë Deŋ wään, ade kɔc juëc ril yic cï jäl Riek Machar kɔ̈u. Ke kɔc tɔ̈u ke nhiar Riek Machar rëët. Cï man raan cï cuɔɔr raan lei, cuɔɔr raan lei raan töŋ ril yic wään nɔŋ Riek Machar. Kɔc cï tïŋ ë internet nyin ka ye ke looi ku tɔŋ ye thɔ̈ɔ̈r, acï lɔ ke cï piɔ̈ny arëët ë kɔc wään nhiar Riek Machar. Ku në tɛ̈n ë Deŋ acie cï piɔ̈ny, atɔ̈u ke yen mac, ke lɔ Gatwec Dual cök, Gatwec Dual yen mac jiëc, ku yen alɔ ë Deŋ ke yen mac jiëc cök. Kɔc cï ri cuɔɔr raan lei, acï ke nïïm bɛ̈n miit wään Riek Machar cök, ku jiëlkë. Alë bï raan lueel yen ŋu yïr cuɔɔr raan lei raan jiëc, na cïn nɔm miit Riek Machar cök, ke SPLM-IO bï ŋoot ke pïïr cï mɛnde. Yes, SPLM-IO lë bï ŋoot ke pïïr cï mɛnde. Kë kɔɔr bï ŋic South Sudan. Acïn cuɛt bï jɔ bɛ̈n South Sudan ke lueel jɔ cuɛt because kɔc anɔŋ good policies kɛn ke akuma. Deŋ policies wala deŋ kä piɛth wun thɛɛr cï raan ke lueel bï ke looi. Ë kënë, political system kënë ŋoot ke mec arëët South Sudan. Ku acie South Sudan tök, ë paan cɔl Africa. Na lok paan cït Kenya, paan cït Kenya acï mai ë tribe tök run juëc arëët. Cuk bɛ tïŋ, acï Jomo Kenyatta acï mai, ku be Uhuru Kenyatta be bɛ̈n nhial ke mac yen. Ku acie nɔn cïn politician kɔ̈k tɔ̈ Kenya tɛ̈n. Ku yen ë tɛ̈n ë Deŋ, Raila Odinga aŋoot ke tɔ̈ wek, ke raan wun thɛɛr de bäny Kenya alë bï lööm. Paan cït Paan cït Uganda ye atɔ̈u ke mɛi Museveni, min ɣɔn löŋ Museveni löŋ en bäny. Sudan atɔ̈u wumër wään ke mac bäny, agut cï wään bï en cop. Ku acie nɔn cïn kɔc juëc kɔ̈k ke wun lë bï raan ke baai mai. Ee yen ë system tɔ̈u Africa, ë system ë wun ye kɔc lɔ cuɛt, kɔc cï cuɛt cän adï raan bï nɔŋ këpiɛth bï ke geer. Aya cuɛt wun ye raan kɔn cuɛt, yen ŋa kë tɔ̈u ë party kënë yic, ku jɔl lɔ cuɛt. Ku kënë aye jäl kɔc cï cuɔr aa lei, ye ke jäl ke kɔc dït ke jiëc, agut na cïn tɔŋ ben bɛ thɔ̈r South Sudan, ke jäl de Riek Machar kɔ̈u, ee kek gony aniɔp arëët. Ee Riek Machar cä niɔp, ku SPLM-IO cä niɔp, cän keek acï jäl, ee kë nɔŋ kɔc juëc ke keek support. Kɔc juëc kɔ̈k tɔ̈u ɣël aden yic, ɣël aden bï en thïn, kuanden bï en thïn, ku jɔ jiëc wään rɛ̈ɛ̈r ke yen, ku kɔc ke acï röt mat SPLM. Ku na lɔ cuɛt le bɛ̈n, ke keek abï aa lɔ ɣël aken yic, ku lek jam, ku lueel yen, cuɛtkë bɛ̈ny Kiir Mayardit. Cän keek en ë party den, ku en ë party bï keek cä tɔ̈u ë bäny yic. Ee kënë ë töŋ cï Riek Machar cä niɔp arëët, jäl cï kɔc ril yic cï ke jäl ë yekɔ̈u, ku kënë ë dhuk ciëën të nɔŋ ke cɔl SPLM. Ee SPLM-IO ë lɔ niɔp arëët. Dɛ̈ŋ cï bɛ tɔ̈u ëdëŋ, ee kuny bäny cï SPLM-IO cä niɔp, ee kuany, ee kuny wään kuɛny bäny, kuɛny politician, wään cï Riek Machar cï en dhuk Juba, bïn akuma, bïn ye kuany akuma bï baai mai ke cï mat yic. Kuny wään cïn ke lɔ kuany, cï SPLM-IO cï lɔ kuany, akë lɔ piɛth nɔŋ supporters ke IO. Ku kënë acï lɔ piny thok ën, acï tïŋ yic acï bɛ̈i SPLM yic. Gɔl paan kawaja, SPLM-IO ɣɔn tɔ̈u paan kawaja, acie yic tëë, agut SPLM, SPLM tɔ̈u ke jiëc, SPLM-IO tɔ̈u ke jiëc, agut SPLM-IO tɔ̈u ɣël yic, ke cie, ke cïn cin dhaŋ, ku acie raan ë thiëëdha, acï ke yic lɔ tëë. Kë cï lɔ rac SPLM-IO yic kuny bänyken, ë dhuk ciëën ë kë wun dhɛɛr ye lueel many bïn SPLM-IO bïn ye mai, ë kënë akë lɔ kɔc nhïïm piɛth, kɔc tɔ̈u SPLM-IO. Kɔc SPLM-IO yen support, ku kɔc cï SPLM-IO support, ku kɔc dɛ̈ŋ cïn dhëŋ IO yic, ku kɔc cïn cïn dhëŋ IO yic. SPLM-IO aye yök bɛ̈n bï en bei abɔ̈ bei ke thäär ë kë riäk Nuɛɛr, ku acï bɔ̈ bei ke thäär ke kë riäk South Sudan. Ku kënë acï të dït Nuɛɛr acï lɔ lööm ke SPLM-IO ye këden, ye këden të ben ciɛth thïn, ke bï ya keek lueel en, ku acie raan nɔŋ pei. Ku kë bï Riek Machar bï ya looi, ee kë bï ya lueel kek ke Nuɛɛr, ku bï SPLM-IO lɔ looi. Ku kënë ë thiëëth yic acie kë piɛth, cän bï nɔŋ party, bï lueel ke party jur tök, acï lëu bï piath ë nɔŋ Riek Machar, ku acï lëu bï piath ë nɔŋ South Sudan. Ku kënë aŋic Riek Machar. Ku kënë yen acï Riek Machar ke cɔl risk acï bɛ̈n taken wään, acï bɛ̈n lööm, ku them bäny bï ke tee, bï jur kɔ̈k bï ke miɔɔc ë bäny tɔ̈u SPLM-IO. Bï nyïn kɔ̈k tɔ̈u SPLM-IO, nyïn ë many baai bï ke them bï ke gäm jur kɔ̈k. Ku kënë akïn bɛ lɔ piɛth ë nɔŋ jur cɔl Nuɛɛr, yen tɔ̈ wään ke luui Riek Machar support arëët. Acïk bɛ̈n dhil jur, adɛ̈ kɔc kɔ̈k cï lëu bï ke nyïn käk lööm, ke nɔŋ kɔc kɔ̈k cï thɔ̈ɔ̈r arëët wään ë tɔŋ yic ë 2013 agut cï ëmɛn. Acï ke dhil yök ke keek aa lëu bï ke riɔp ë nyïn käkë. Ku kënë akë Riek Machar looi, lakin acï ke Riek Machar acï ke bɛ̈n maan, ku yen acï bɛ̈n lɔ wään raan cï cuɔr aa lei acï bɛ̈n jäl, ku luelkï kë cï rɔt looi kënë acie kë piɛth. Nyïn acï lɔ jäl, nyïn akïn bɛ lɔ, wël tïŋ bäny bäny akïn bɛ lɔ tënë kɔɔr ye thïn. Ku SPLM kënë thɛɛr, SPLM-IO kënë thɛɛr akïn bɛ lɔ tëdɛn kɔɔr ke ke thïn. SPLM-IO acïn kɔc ril ke tɔ̈ thïn, kɔc ril bï ke cɔl SPLM-IO bï lɛɛr tueŋ, abï a party le bï bäny jɔt ënɔŋ raan cï bɛ̈ny Kiir Mayardit. Acïn kɔc ril ke cï döŋ thïn. Kɔc ke cï döŋ thïn, ee yen Riek Machar kenë Angelina Teny, yen tɔ̈ mɛn ke Minister of Defense in South Sudan. Ke aa kɔc ril ke cï döŋ ë ke ril jiëth arëët. Na luelkï ka mɛ̈i ke nïm bäny kɔ̈k tɔ̈ akuma yic, ke kɔc ke alëu bï ke kɔ̈ɔ̈c ë ke thöŋ. Ë lɔŋ ke cɔl experience, lon ë wun thɛɛr cï ke kɔn luui akuma yic ɣän kɔ̈k, ku jɔ piööc cï ke piööc, ë kɔc käkë alëu bï ke kɔ̈ɔ̈c ë ke nɔŋ riɛl ë wun thɛɛr lëu bï ke nyïn mai South Sudan. Ku yen acï rɔt bɛ looi wään, acï ke bɛ̈n miɔɔc ë nyïn ril yic, bï Angelina Teny, bï yen jiëc, bï ya ye raan ë wun thɛɛr yen bɛ̈ny jiëc, ku yïn bɛ̈ny Riek Machar yïn bï ya raan ë wun thɛɛr kuany bɛ̈ny Kiir Mayardit cök. Kënë adäŋ akën bɛ lɔ piɛth, akën bɛ lɔ piɛth ënɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ SPLM-IO yic. Ku ënë tɛ̈n adäŋ acïn kɔc juëc ke wɛɛr Riek Machar keek bïnë Angelina Teny bï la tääu nyin kënë yic. Ku Riek Machar ŋot ke lɔ bääny yic. Acï kɔc kɔ̈k cï bɛ lɔ tïŋ wään, SPLM-IO acï ke ya kënë family. Acï ya kënë paan Riek Machar, ku acï lɔ tɛ̈ny, acï röt lɔ tɛ̈ny nyïn ëwun thɛɛr lec. Ku tɛ̈n adäŋ, SPLM-IO acï lɔ tɔ̈u adäŋ ke party cï thiäŋ ë kɔc kɔ̈k kën kɔn tɔ̈ akuma yic. Ku acïn nɔn cïn kë lëu bïk looi ke kɔc wun thɛɛr kën kɔn lɔ akuma yic. Aca luel ke kɔc käk acï riɛl wun thɛɛr lëu bïk looi, lëu bïk akuma geer. Aa capable, cïmën raan cït Mabior Kërɛŋ Mabior. Ku jɔ kɔc juëc kɔ̈k wään cï kuany cïmën Minister of Health. Acuɛɛi, wään ë tɔl Facebook yic. Kɔc ke anɔŋ riɛl däŋdɛn wun thɛɛr lëu bï kek SPLM-IO lëu bïk lɛɛr tueŋ wël paan cɔl South Sudan, cïmën cïn ke kuany ë nyïn keyic. Ke yen ë dhuk ciëën, politic tɔ̈ South Sudan acie politic luui ë piööc cïn piööc yetök. Acie politic luui ë piööc cïn piööc, ku acie tɛ̈n de bï politic tɔ̈. Politic acie na ca piööc, wël na cieŋ dubur ë lëu bï lɔ thiɛth yic. Ee raan wën de nɔm täk täŋ wun thɛɛr lëu baai lɛɛr tueŋ, yen ë ya raan thiɛtha. Ku raan wun nɔm piɔ̈u bï baai bï geer, kɔ̈k wun ye ke tïŋ ke niɔp baai, yen raan ya raan thiɛtha. Ku acie raan nɔŋ dubur cïmën cïn ye lɔ̈m thïn South Sudan. Ke yen kënë yen ë pïïr tɔ̈ South Sudan, kɔc South Sudan akɔɔr raan wun ŋic. Na cï lɔ bääny yic, ke ye raan kën yen abï ke kuany cök. Ke SPLM-IO acï tɔ̈ anɔŋ kɔc ke capable, ku keek kënë mïckëla acie kɔc ŋic keek. Ku kënë ek na lëk lɔ kɔ̈ɔ̈c ë ɣän wun nɔŋ kɔc ŋic keek, ka lɔ cï riɛl wun thɛɛr lëu bï raan tiam. Cän alëu bï nɔŋ bäny wun thɛɛr lëu jɛ ɣël riëëu keek, cï nɔŋ tɔŋ cï ke thɔ̈r wään thaa SPLM, ku kɔc ke aŋoot ke nɔŋ piɔ̈th politic. Ku na lëk lɔ kɔ̈ɔ̈c ke kɔc kuc keek käk, ka lëu bï ŋic ke kɔc ke acï lëu bï ke kɔn tim. Alëu bï ke tim, ideas kɛn tɔ̈ ke nïïm, ku lɔŋ ŋic keek acï lëu bï ke kɔn tim. Ee kën, ee kë bï Riek Machar cä niɔp, ku ee kë bï lëu bï SPLM-IO bï cä niɔp, ë kueer lëu bï ke bäny jɔt nɔŋ bɛ̈ny Kiir Mayardit, wala bï party cɔl SPLM bï pïïr. Ë thual ë jɔ tolë, yen ŋö lëu bï SPLM-IO lëu bï looi, cän bï a party lëu bï pïïr? Well, SPLM-IO acïn ka juëc wun thɛɛr tɔ̈u ke lëu bï ke looi. Ka wun cï ke kueen tënë, aa ka ke pïïr SPLM-IO, aye cä lëu cän bï pïïr ke party, wala bï lɔ, alëu bï nɔŋ raan däŋ nɛn wun lëu bï baai mai, ke cï gɛm yen bɛ̈ny Kiir Mayardit. Kë lëu bï SPLM-IO lëu bï looi mɛn, adɛ̈ŋ kɔ̈k lëu diäk lëu bï ke looi, ku kɔ̈k ke aŋoot ke dhuk ciëën, ke ka wun thɛɛr cä ke kuau käk, ke lëu bï keek cä nuan. Ee bï SPLM-IO bï nyaai ke party raan ëbën, ku wël nɔm bï a party wun thɛɛr ke party ke cɔl youth. Bï nyɔk wël ke party youth, ku kɔc wun thɛɛr tɔ̈ ke nïïm tueŋ kënë, bï ke them, bï ke lɔ piny, ku bï nyɔk wël ke party youth, ku bï ɣaac ke party kënë adɛ̈ŋ ke kɔɔr bï luɔi youth, ku ke kɔɔr, ku bï ka, policies kɛn bï a bɛ̈ɛ̈i bei, policies wun thɛɛr bï youth ke nhiaar. Cïmën ŋic wok yen, kɔc young South Sudan ke aa juëc arëët, kɔc cie young. Kënë alëu bï nɔŋ popularity, lëu bï SPLM-IO lëu ben nyɔk ben nhial, alëu bï nɔŋ kë geer South Sudan, acïn raan dɛn lëu bï go lueel lëu bï lɔ bääny, lëu bï baai muk, but alëu bï nɔŋ riɛl wun thɛɛr lëu bï ke ŋoot ke tök pïïr ke party, party dɛ̈ŋ support, dɛ̈ŋ ke cɔl grassroot support. Kɔc wun thɛɛr tɔ̈ piny, kɔc wun tɔ̈ ke youth dɛ̈ŋ ke wun ë kɔɔr bï geer South Sudan. Kɔc kä ku na lëk guɛɛr SPLM-IO kɔ̈u, ke kɔc kä alëu bï SPLM-IO lëu bï cä pïïr, ku bï cä tɔ̈u cïmën party tɔ̈ South Africa, ke cɔl Economic Freedom Fighters, EFF. Bï wël ke party youth, ku bï kɔc audience ken wël supporters ken bï ke wël ke youth, ku bï jäl ke tribal party, cïmën ŋic wok të dïït support the SPLM-IO diaspora, agut cï Africa të dïït den, ai, e tribe cɔl Nuɛɛr. Ku kënë acie kë lëu bï SPLM-IO lëu bï lɛɛr tueŋ, cän yïn cï lëu ba nɔŋ party töŋ lui support e tribe töŋ. Kë cï guɔ mïckëla wäär nɔŋ SPLM-IO, kɔc cie Nuɛɛr aake lëu nyin rɛ̈th SPLM-IO yic. Ku kënë ee kënë cï piɛth nɔŋ Riek Machar, cän bï Riek Machar bï a bɛ̈ny, ku ke cɔl SPLM-IO bï lɔ tueŋ. Ku të wään tïŋ wok thïn, kɔc juëc ke jɔt lɔ wään ke lɔ kör, ke lɔ SPLM-IO, aa kɔc ke young arëët kɔɔr politic, kɔɔr bïk lɔ politic, kɔɔr kueer awär wun thɛɛr bïk ke yɔt politic yic, ke cïn kë gäu keek. Cïmën kɔc cï Mabior Gɛ̈r Mabior, ku jɔ Jiëŋ kɔ̈k cï lɔ SPLM-IO yic. Aa kɔc kɔ̈k ë ke cï kueer yök, kueer awun thɛɛr kɔc yic bïk ke lɔ thiɛth yic. Ku kɔc wään tɔ̈u ke ril yic Jiëëŋ yic, acïn kɔc juëc kɔ̈k cï lɔ thïn. Atɔ̈u ë ke tɔ̈u ke ŋuɔ̈t ke tɔ̈u ke akuma. Cän keek aŋic ke SPLM-IO acïn të lɔ yen thïn. SPLM-IO kë cïn thar la kaak nɔŋ jur cɔl Nuɛɛr kënë, ben tɔ̈u ke ril yic nɔŋ jur kɔ̈k cän bïk lɔ ke cɔl SPLM-IO. Ku acï go tïŋ jur cɔl Equatoria. Kɔc ɣɔn cï ben raan cï Tom Australia wään cï rɔt ben miët bei akuma yic, ku lueel thɛɛr ke man akuma. Acï ben jai cän bï rɔt mat Riek Machar, cän cï lɔ tïŋ ke SPLM-IO kënë, ee kënë Nuɛɛr, ku acï kɔ̈k bï lɔ thïn, ku kënë acie kë kɔɔr, ku kënë ee kënë cï Riek Machar cï them, ku jɔ kɔc ku bï SPLM-IO bï cï tɔ̈u ke kënë Nuɛɛr. Ku ye Riek Machar ye lɔ wuɔ̈c kenë supporters ke SPLM-IO, supporters SPLM-IO të dït en, aye të dït ë tɔ̈u ke Nuɛɛr ëbɛ̈n kulum. Ku policies ken, ku të ye ke kɔɔr bï ke SPLM-IO bï ke mac thïn, aa wääc ke të wën thɛɛr le bï thiëëth aye kɔɔr bïn party bïn ye mac thïn. Aake tɔ̈u ke kɔc kɔɔr tɔŋ, ku aye tɔ̈u ke kɔc wën kɔɔr policies bï a bɛ̈n bei SPLM-IO, a policies kɔ̈k wun thɛɛr bï jur kɔ̈k bï maan cï man jur cɔl Ciëŋ. Anɔŋ supporters kɔ̈k ke tɔ̈u wään ke supporters SPLM-IO. Ka ye ke wau, acï jur kɔ̈k acï ke ben cä riɔ̈c cän bï kɔc bïk lɔ SPLM-IO. Cä ayï bï lɔ yök na lëk lɔ SPLM-IO, ka bï lɔ kɔ̈ɔ̈c ke woi ke kɔc ka acie kɔc le bïk tɔ̈u ë party kënë yic. Cän keek athär kën kɔc ke kuan ë kɔc ke. Kënë acie kën nhiɛɛr SPLM-IO bï rɔt looi party yic. Bï party bï ŋoot ke tɔ̈u ke party cï thiɔ̈ɔ̈ŋ, tribe tök, gabila tök. Jur cɔl Nuɛɛr bï ŋoot ke yen tɔ̈u SPLM-IO cï man tɔ̈u en ëmën. Ku yen ë töŋ cï SPLM-IO cï bɛ̈n riɔ̈ɔ̈k wään, akënë kɔc kɔ̈k kën kë bɛ̈n nhiaar bïk SPLM-IO bï bɛ tïŋ ke thiäŋ ë jur, ke thiäŋ ë jur kɔ̈k, jur kɔ̈k kën thɔ̈ɔ̈r, jur kɔ̈k cï jurken cï kek thon jur cɔl Nuɛɛr cï ke nhiaar wään ë 2013. Akën bɛ lɔ piɛth nɔŋ kɔc, ku agör gɔl raan cït ka dëët cï en gup bï miit ënɔm wei ɣɔn. Cän ka dëët aŋoot kënë piɔ̈u tɔŋ bï thɔ̈ɔ̈r, ku bï thɔ̈ɔ̈r, ku bï kë kɔɔr kɔc, kɔc support SPLM-IO bï looi ke yen tɔŋ, tɔŋ bï rɔt dhiɛl Juba. Töŋ le bï dhiɛl ya dëŋ tɛ̈n, ee tim kënë Riek Machar kënë tɔŋ tiaam. Alë bï lueel yen ŋu piɛth, tim tɔŋ yic. Ku acïn raan kɔɔr bï nɔŋ tɔŋ cï tiaam. Tim tɔŋ wään South Sudan aye kɔc riɔ̈ɔ̈c cän na tiaam tɔŋ, ke tim bïn raan tök bï tiaam, abï lueel ke cï tiaam, acïn kë piɛth ye bɛ̈i. Kɔc aye ke nyaai, kɔc juëc arëët alëu bï thou wään. Na lueel Riek Machar atiam wään, lëu bï tiaam, abï jɔ lueel an cï kɔc, an cï bï bɛ thɔ̈ɔ̈r. Ka, ke kën ala rɔt looi miäk, ke dëŋ kɔc juëc kɔ̈k cï thou. Ku yen ë tɛ̈n bɛ̈ny Kiir Mayardit, na lueel bɛ̈ny Kiir Mayardit acop wään ë thööc yic, lëu bï baai, lëu bï dɔm kɔc cie ke mac baai, ke kën alëu bï rɔt looi, ke dëŋ kɔc juëc kɔ̈k cï thou. Ku kë cï South Sudan kɔɔr, South Sudan cï kɔɔr kɔc kɔ̈k bï thou, cän kek kɔc kek aa economic. Na cï kɔc lui, ke baai cïn wëu. Cï man tïŋ wok ke South Sudan kɔc anuan arëët thïn. Ku kënë acie kë lëu bï raan nhiaar cän bï nɔŋ tɔŋ, tɔŋ loi rot abï nɔŋ raan töŋ tiam, abï liu, bï cïn kë bï bɛ wau. Tim ë tɔŋ wïc cï Riek Machar kënë tɔŋ tiam, ë la dhuk cï nɔŋ käŋ SPLM-IO, an luel kënë cän yen, an luel kä cï SPLM-IO cä niɔp, ku kä cï lëu bï SPLM-IO ben ya party miäk, na ye raan kɔ̈k party join, kë lëu bï raan ŋic, dëŋ kä cït kä aka tɔ̈ SPLM-IO yic. Tim kën Riek Machar kënë tɔŋ tiam kënë, acï Riek Machar tääu ë nyin awun thɛɛr, cïn kä wun thɛɛr lëu bï ke lueel, kɔ̈k wën lëu bï yen cä lɔ bääny yic, kɔ̈k wun thɛɛr na le ke jam yic, ke lëu bä akuma ke piŋ, cän yen aŋoot kënë tɔŋ dït awun thɛɛr ŋoot ke looi. Ee kënë wään tɔŋ Riek Machar acie riɛl lɔŋ wun thɛɛr tɔŋ, ku yen ke cɔl SPLM-IO acie riɛl ë thär tɔŋ yic. Kueer acï döŋ wään, ee kueer bï ke bɛ̈n, bɛ̈n wään cï ke bɛ̈n, bï a dɔ̈ɔ̈r, ku yen ee kënë kɔɔr South Sudan ëbɛ̈n, bï tɔŋ nyaai, ku bï kɔc dhuk jam yic, ku jɔ, ku bï kɔc dhuk cïŋ baai, ku bï bääny bï tee ke cïn tɔŋ loi rot thïn, cän tɔŋ ë kɔc lɔ baar wei, ë kɔc cïn kë ke thiɛth, ë lɔ baar wei cï man cɔn cï kɔc thou, kɔc aa thou röt, kɔc lëu bï raan ke tɔ̈ paande ke mac weŋde, ku le la bï thou, ku kɔc kɔ̈k wään cï jäl South Sudan, kɔc lɔ, ai lɔ UN kɛmic bïk lɔ tap, cï man tɛp kek mɛn. Ee kënë acïn tɔŋ nhiaar, aye kɔɔr na deŋ kueer, lëu bïn dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n ke cïn tɔŋ, ke kënë aye raan bɛ̈n nhiaar yic. Tuŋ dɛ̈ŋ kë lɔ piɛth nɔŋ support SPLM-IO, ee kë cï Riek Machar cï looi. Riek Machar ë nɔŋ kɔc ke lui SPLM-IO support, ayek nhiaar bï Riek Machar bï bääny bï dɔm riɛl, ku bï lɔ bääny yic. ku kënë akëc rɔt bɛ looi. Riëk Macar acï bɛ bɛ̈n nyɔ̈th dhuk ë nyin ɣɔn jiël ɛn thïn yic. Ku kënë akëc lɔ piɛth ë nɔŋ kɔc ë supporters ke cɔl SPLM-IO. Ku në tɛ̈n ë dëŋ akëc lɔ ë nɔŋ jur cɔl Jiëëŋ akëc lɔ piɛth. Agut na cïn kë luel thïn, ke yen acïn të lui yen. Na ye kueer bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n, ke kueer bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n anhiar raan ëbɛ̈n yic. Riëk Macar ajël ɣɔn ke vice president, le rökï bï lɔ thɔ̈ɔ̈r, ku acï bɛ lɔ dhööth thïn mɛn, ka cï a vice president. Na raan ŋö thɛɛr käŋ thɔ̈ɔ̈ŋ yic, ka lë bï raan lueel, yen ŋö thär, ku yen athual thiëc kɔc juëc kɔ̈k wään, to SPLM-IO ke supporters, ku keek cï kɔc kɔ̈k ke nïm bɛ̈n miit wään, ku luelkï cïkï bï bɛ tɔ̈u kën Riëk Macar, ku parties thii wään SPLM wään, ye cɔl chapters, tɔ̈u piny thok ëbën, gɔl Australia, America, agut Gambela, acï ke yic bɛ̈n atëë. Cïn na kɔc thär tɔŋ, ku bï kɔc bɛ nyɔl dhuk ë nyïn ɣɔn thɛɛr thɛ̈k kek ke thïn, ku cïkï ke jäl thïn yic, ke yen acïn kënë thär. Acïn bäny cï jɔt, acïn kë cï rɔt geer ë South Sudan, ee yen mäny baai, kë cï rɔt geer ëtök ee bï kɔc miɔɔc ë nyïn, yen acï rɔt geer ëtök. Yen ŋö bï rɔt geer akëc rɔt looi. Ku na SPLM-IO bï nɔŋ pïïr lɔ tueŋ, ke bï käŋ looi man ke ŋoot bäny yic. Bï nɔŋ kɔ̈k wun thɛɛr, bï nɔŋ lööŋ wun thɛɛr bï ke geer, ke tök en akuma tök man, yen ee kë lëu bï nɔŋ kë wun thɛɛr lëu bï döŋ, ke cɔl a legacy SPLM-IO cï looi in South Sudan. Tɔŋ, ku jɔ kë bï ke looi man, ke cï ke nïm mat kën akuma, ku bï ke lui tök kën akuma, ke lɔ tueŋ baai, ku bï cïn tɔŋ däŋ ben bɛ piŋ ke loi rot. Ke ka cït ka lëu bï döŋ ke legacy, ke cɔl SPLM-IO. Kë cï bï ya SPLM-IO ai party cï tɔŋ looi, ku le thök ke cɔl fail mission. Ke ɛn bï kɔc tɛ̈n rin ke cɔl Majuŋ Majuc, and thank you for watching. Na kɔɔr ba video kënë woi, ku lɔ to YouTube, Facebook, like the page and subscribe. Ku na de video kɔ̈k cï ku ya looi, ka lëu ba ke ya yök thaa cï rɔt yök ë page kënë yic. Ku wek cä ke lec daai wek.